Rýminga og segðisfyrði verður ekki aflétt fyrir en eftir helgi því þar er spáð meiri ríkning á 50 dag. Í bórfengu að snúa í húsinni stuttastundi dag til að sækja nöðsinjar. Síföld fleri börn leita á landsbítalan með alvarlega fylgi kvilla ofittu sem hrjáirna er tíundakvert grunnskólabarn utan höfuborgarsvæðisins. Um 330.000 börn voru misnótið kynferðislega innan kathósku kirkjurnar í Fraklandi á 70 ára tímabili. Fulltrúi fórnarlampa segir þá brotlíu þurfa gælda fyrir misgjörði sínar. Lækna greinir áum hvort rétt hafi verið að gefa fólki sem fekk í ansenn efnið örfunarskant. Fyrndán hafa leita á spítalan eða hjæltabólgur eftir skamptið. 1200 nemyndur vestlunagaskóla í Íslands verða skýmaðir fyrir busaball annað kvöld. Þetta er einn stærsta samkoma sem haldinu hefur verið í Hérálandi frá því að faraldurinn breytist út. Gótt kvöld! Íbúar nýju hús á Seyðisfyrði fá líklega ekki að snú aftur heim fyrir en eftir helgi. En mælist hreyfing á jarðefnum fyrir ofan bæin en fullkomin vöxtunar búnaður fylgis með hlýðunum og lættur vita af minnstu hreyfingum. Hlýðarnar fyrir ofan skriðusvæðið á Seyðisfyrði eru enn óstöðugar og viðkvæmar fyrir mikillir ykningu. Í gær var líst yfir hættustýgi og nýju hús er ímdu við búðar á eftir að hreyfingar meldust á fleka í jæðri skriðusársins. Flekin er 2-3.000 fermetrar og hefur síðum allavega 2 cm síðan um helgina. Eftir skriðuföllin í desember kom veðurstofan upp fullkomnum vöktunarbúnaði hinnum einn í fyrðinum. Þetta tæki má segja að sé skriðu vörður seðfyrðinga. Það skýtur ljósgeisla yfir fjörðin í spegla sem komið hefur verið fyrir við svegar í líðunum og nefnur minnstur hreyfingu. Gallin er að tækið virkar ekki mikill í rigningu, þá kemst geyslinn ekki sína leið. Því var einningssettur uppi ratar sem fylgis með breytingum í hlýðunum og er þetta fyrsta tækið af þessari tegund sem notaðir hér á landi. Bæði tækin mældu reyminguna á flekanum fyrir ofan búðar á. Fjöldahjálparstöðin í Herðubreið var aftur opnuð klukkan 2 í dag. Þar gisti engin í nótt þar sem allir fengu gistingu annar staðar.

Yeah, Spáð er talsverðir í ryggningu að segja þess fyrir þig á fymtudag og gildi rýming fram yfir helgi. Aðrarsögur að segja í suðu þingiðsíslu því rýmingu hef verið aflétt í koldurkinn og fólki á Ellubæjum leiftað snú aftur hinn. Rýmingu var aflétt af síðri hluta kinnar í dag og á stöðufundi almannavarna sem laukar rétt fyrir flettir var ákvið að aflétta einni rýmingu í útkinn. Þar hafa sérfræðingar skoðað fjálsliðar vandlega í dag og er fólkinúttalið óhægt að dvelja í húsum sínum. Vegurinn um útkinn verður áframlokaður fyrir almenna umferð. Vegagerðin rutti í dagur skriðum að veginum svo mjölkúrbíl kæmist til að sækja mjölk á tvo istu bæina, nýpá og björg. Þar hefði að öðrum kosti þurft að hella mjölkinni niður. Örnum sem að leita á landsbítala með alvarlega fylgikvilla offitu, svo sem fytu, lífur, kæfisvepp og undanfara sikursíki, hefur fjölgað síðustu ár. Offita barna fyrir vaksandi og hrjáir nær tíunda hvert grunnskóla barn utan höfuborgasvæðisins. Helsuvernd skólabarnar skimar fyrir frávikum í þroska grunnskólabarna í fjórum árgöngum ár hvert. Á höfuborgarsvæði var tæpur 15 grunnskólabarna yfir kjörþingd fyrir 7 árum en tæplega 14 nú. 4% voru með ofutu, 5,6% nú. Utan höfuborgarsvæðis er hlutfall barna yfir kjörþingd að nálgast þriðjung. Hlutfall með ofutu hefur aukist úr 6,5% í 9,4% á 7 árum sem er 45% aukning. Þá hefur börnum fjölkað sem leita með alvarlega fylgikvilla í helsuskóla barnaspítalans. Um helmingur yngri barna sem þángað koma er með alvarlega skerðingu og insulínnæmi sem er undanfari áuninnar syku síki og 90% þeirra eldri. Við hefum greint börn undir tí ára með fytuligur, við hefum greint börn undir tí ára með fytuligur, við hefum greint börn undir tí ára með fytuligur, Ef við kylgjandu eftir barnastöðlum og þá voru nánast öll börnum með kæfisverð. Það er mjög mörg að þeim eru komið með líkamlega fylgjikvill að þess að vera með ofitt og jæfnilega þessum unga aldri. Ofitt að barna er á sömum svæðum á landsbyðinni tvöfalt algengar en á höfuborgarsvæðinu. Á norður, söður og vesturlandi er hlutvallir rétt undir landsbyðar meðaltali, á austurlandi, söðurnesum og vestfjörðum rétt yfir. Undan farin ár hafa heilbriðis yfirvöld staðið fyrir ímsum heilsu eplandi aðgerðum en viðmælendur fréttastofu benda á að til að snúa þróninni við þurfum mun stórtækari og markvisari aðgerðir. Fjallad verðurum málið í kveik á rúf í kvöld. Pál Mattiasson hættir sem fórstjóri landsbítala eftir næstu helgi. Pál óskaði eftir því í gær við Svandísi Svafarstóttur helbriðisáþurra að láta af störfum og hefur hún orðið við þeirri ósk. Guðlögu Rakel Guðjónstóttir, framkvartarstjóri meðferðarsvíðis landsbítala, tekur að beinir á þeirra við stöðu fórstjóra til áramáta eða þar til skipað höfverði ennbætti. Pál höfur fórstjóri landsbítala í átt ár. Hann segir Ígur Bjarði, þið ætlaði að fjalla um þetta mál áfram í Kastlejósi á eftir. Það passar, pálallar að koma til mér inn og við ætlaum að ræða af hverju hann hættir núna og gera upp átta ára í sannlega erfiðu ennbæti í stopnun sem sannlega hefur guðið stöðum. Takk fyrir það. Alltaf 330.000 börn hafa verið misnotuð innan kathósku kirkjunar í Fraklandi undan farin 70 ár samkvæmt umfóngsmikilli rannsóknarskíslu. Elkibiskup Fraklands hefur be en tilfinningar fórnarlampa eru blengnar. Víðaðum heim hafa undan farin ár komið fram skýslur og gögg sem sína að börn hafi verið misnóðuð kynferðislega innan katholsku kirkjunar. Þúsundir írskra barna sættu kynferðislegu ofbeldi og mistþyrmingum í skólum og stopnunum ríkisins og katholsku kirkjunar á síðustu öllt Samkvæmt samantæktinni voru 4.444 börn misnótuð kynferðislega á yfir 1.000 katholskum stopnunum á ornum 1980 til 2015. Í skýrslunni segir að á tímabilinu sem var til rannsóknar hafi 1.670 katholskir prestar nýðist á 3.677 börnum. Listin er ekki í tæmandi. Í nýri skýrslunum katholsku kirkjuna í Fraklandi koma enn skjelvilegri tölur fram. Frá 1950 til 2020 misnótuðum um 3.000 prestar 216.000 börn. Þetta eru ríflega 70 fórnarlaumb á hvern prest sem er mun meira en annar staðar. Ef leikmenn innan kirkjunar eru taldir með, til dæmis kennarar og starfsmenn í æskulíðstarfi, eru fórnarlaumbin 330.000, flest drengir. Óviðir starfsmenn bera ábyrð á ríflega þriðjungi misnótkunarinnar.

Það fyrir björn. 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 Ávísunum á ópjóiðalif á hilsugestlu stöðum og, og höfðborgarsæðunum fjölgaðum tæp 23% á tíur og tíumubili. Mesta aukningin var í flokki mjög sterkra ópjóiða. Mun meira er ávísað á pjóðalöfjum á Íslandi en á hinum Norðurlöndunum, meðan þar dróður ávísunum jökustarum 11% hér. Þetta kemur fram í rannsótt sem byrtist í nýjasta hefti læknaplæsins. Flestar ávísanir er á parkotinn Forti. Frá byrjun ást 2008 til ársloka 2017 var aukningin 20,7%. Næst mest er ávísaða venjulegu parkotinni og í august ávísanir þar um 15,2% en þar á eftir tramadól með 4,7% á aukningu. Þó að lítill hluti ávísanana, sé á mjög sterk óbjóðaleg, er aukningin þar langmest eða 85,6%. Þá var aukningin mest í aldursóknum 90 ára og eldri, næst mest í aldursóknum 30-39 ára, svo hjá þeim sem eru 20-29 ára. Rannsóknir hafa bent til þess að yngri einstaklingar leðist frekar út í misnótkun síðar á æfinni, þó lefjum sé ávisað með hefðbundnum hætti og ekki sé saga um fyrri misnótkun. En hvað getur skýrt aukninguna hjá yngri hóknum? Það er náttúrulega langunir verkir eru algengir og bara verkja vandamál eru algengi í semfélaginu. Um, það getur verið að spila þar inni að, að sagt, fólk hefur verið að nota ópjóiða sem svona töfurlust En hvað með það að konur séu tveirþriði hluta þeirra sem að fá ávisað þessum lifi? Ö, okkur grunar það gæti verið tengt við að konur sækja fyrir til heilbriðistjónustu og einni gæti að spila inn í að konur eru oft, oftarkanski eða svona, það er algengt að konur glými við verki og alls konar verki vandamáli eins og vefiðgikt og þessi áttar. Ópjóðalif eru gagleg við bráðum verkjum og verkjum tengt um krabbamenni. Hins vegar hefur gaxið með þeirra við langvinnum verkjum og tengdum krapamenni verið dreygin í evan. Þólmyndun og hætta og auknu verkjanæmi getur leitt til hækkandi livjaskamta. Íslenska rannsóknir benda til að tíðni langvinnra verkja sé umtalsverð. Í niðurstum rannsóknirreinar er kallað eftir að þróð verði þverfagleg verkjameðferð á helsugjæslunni og vinnulag við endur nýjun á OPI óða livjum verði endurskóðað. Ekki er einhugur með að lækna um þá ákvörðu sotvarnalæknis að gefa stórum hópi fólk sem fekk Janssen bóluefnið örfunarskamt. Minst 15 fengu hjartabólgur eftir skamtin. Í lók júli þegar delta-afbreið var farð að láta sér kræla, mælti sotvarnalæknir með því að þeir sem fengið hafðu einskamt af bóluefni Janssen fengju örfunarskamt af Pfizer eða Moderna. Davíð og Arnar, yfirlagnir hjartalækninga á landspítalunum, segir 15 hafa leitað á spítala með hjartaveðvabolgu eða gotlurhúsbolgu eftir skamtin. Þeir eru allir undir eftirliti. Sigfús örvarki Sörjarsson, hjartalæknir, telur að sótsvarnalæknir hafi farið of geist í að gefa örvunaskamta. Já, fólk var eiginlega bara kallað inn, en það bóð kannski ekki fram ná mikil umræðum það að þetta gæti haft aukaverkanir. Og svo fórum við að sjá þessi tilfelli, Hann telur vísendalega grunninn fyrir þessum bólusetningum ekki að veri nægilega sterka. Auðgjafverkuna þáttur verður náttúrulega alltaf svolítið óþægtur að því að þetta eru oft sjálfgjafara auðgjafverkanir og þarf þetta að gera mjög lang, stóra rannsóknir, helst í langan tíma, til þess að uppgöta svona sjálfgjafar fylgjikvilla. Sotvarnastofnun Bandaríkjana gerir ráð fyrir því að fólk sem fekk Jansen þar fái örfuna skant en býður frekar í gagna. Um miðjan ágúst sendi Alþjóða helbriðismálastofnuninn frá sér yfirlýsingu þar sem mælt var gegð því að ríki gæfu stórum hópum örfunarskamta. Rannsóknir hafi ekki sínt fram á að það dræjur hættu á alvarlegum veikindum en fyrst og fremst geti það að gefa stórum hópum örfunarskamt grafið undan framgangi í bólusetninga og heimsvísu. Víða hafi fólki á hættu hópum ekki einu sinni fengið fyrirskamtinn. Yfirlagnir ónæmis fræðitildar landsbytala laði ljósið þessa til að gefa einungis ónæmis bældu fólki örnaskamt. Og mæla svo ónæmis svarið í kjölfari til að sjá hvort að þau hefði svaraðið ekki. Á þetta var ekki hlustað. Fjallar verður um þetta og fleira í kveiki kvöld og rætt við Þóruld Guðnarsson sótaðanlækni í frettum klukkan tíu. Formind ríkistjórnaflokkana hittist aftur í ráþeirabúðstannum í dag til að ræða myndu næstu ríkistjórnar. Ráþeirarskipan og skiptingverkefna verður ákveðin og síðar í stegum yðræðunarna. Gengið er út frá því að Katrín Jakobsdóttir gegni áfram embætti fórsætisráþeira. Meiri vangaveltur eru um skiptingu annara ráðuneta. Í starfandi ríkistjórn stýra sjálfstæðismenn fimm ráðunetum, vinstri græn þremur og framsók þremur. Sigurðingi Jóhannsson hefur sagt eðlilegt að styrkur framsoknarflokksins í kostningunum endur speglist í fjölda eða styrk ráðunita. Flokkurinn bætti við sig fimm þingsætum frá síðustu kostningum en vinstri græn töpuðu þremur. Katrín Gaf lítið út á þetta í kastljósi í gerð. Já, þeir eru ekki langt frá því sem við vinstir græn fengum í síðustu kostningum sem voru 16,9% og við erum með mitt með aðeins... Uh, svona hærri prósenditölu en framsók fekk síðast. Sigur Ringi hefur einnig líst yfir vilja til að stopna inn við að ráðuniti sem hefði á sinni kannu skipulagsmálinn frá umhverfisráðunitinu og húsnæðismálinn frá félagsmálaráðunitinu, auk, samgöngu og svitastjórnamála. Samflokksmaður hans, ásmundreinar Daðarsson, hefur líst yfir áhuga á að gegna áfram ennbætti félags- og barnamálaráð þeirra, enda sá málaflokkur honum mikið hjartansmál. Aftramóti hefur Bjarni Benningtsson einnig líst yfir áhuga á að sjálfstæðisblokkur fái það ráðuniti. Við erum að tala hérna um bæði félagsmálaráðandi og heilbyrðið samundið. Það verður að teljast líklegt að vinstri græn vilji halda umhverfisráðunitinu. Þá hefur verið rættum möguleika á að setja á fót loftslagsráðuniti og sérstakt mentamálaráðuniti. Framkomum helginna að það ætti að skýrast um miðja þessa viku kvort af áframhaldandi samstarfi verð Þetta er þó ekki eina mögulega ríkistjórnar minnstrið. Logi Einarsson formaður samfylkingarinnar bendir á í ferslu á Facebook að píratar hafi lísti verið að þeir séu tilbúinir til að styðja minnirluta stjórn vinstri greitna framsoknar og samfylkingar og sér ljóst að Vafki og Framsokn geti náð fram fleirum af sínum hjartansmálum í öðru samstarfi en því sem nú er á borðinu. Facebook uppljóstrarin Francis Háken gaf skýslu fyrir öldungadeil bandaríkjathings í dag. Hún kallar eftir skýrara regluverki og fórseti bandaríkjana við styrinu sammóla. Facebook á í allskonar vandræðum þessa dagana. Í gær lágu allir miðlar fyrirtækisins niðri meira enn 5 klukkustundir út um allan heim. En hvað gerðist það í la? Internetið er í raun eitt risastórt net af mörgum minni netum og einhvern veginn þurfa þau öll að geta að tala saman. Í sinni ennföldustu mynd má segja að hvert og eitt net auglýsi leiðir fyrir önnur net að ná til sín eins konar vegi. Og í stuttumáli verðist að uppfæstlur sem gerðar voru í gær hafi gert að verkum að Facebook hætti að auglýsa leiðir til sín. Þarafleðandi náði engin samband við neina miðla í eigu fyrirtækisins. Ástæða þess að það tók margar klukkustundir að laga þetta vandamál er að öll kerfi Facebook lágur niðri og tæknifólk komst ekki inn í þau. Sumir sérfræðingar hafa sagt að ekkert bendi til þess að þetta hafi verið árás. Aðrir eru þó ekki sannfarðir um þær skýringar. Það er það að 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 það er það a, uh, a

Proved that Facebook has repeatedly misled the public about what its own research reveals about the safety of children, the efficacy of its artificial intelligence systems, and its role in spreading divisive and extreme messages. Kallar eftir og á sama máli. In our view, this is just the latest in a series of revelations about social media platforms uh, that make clear that self regulation is not working. Uh, that's long been the president's view and been the view of this administration. 1200 mýðar seldust upp á nokkur mínútum á Bösabal Vestlunarskóla Íslands sem framfér andra kvöld. Allir balgæstir verða skýmaður með hraðprúm í dag og á morgun. Þetta er með stærri samkomum sem haldnar hafa verið frá því að kórunu veru faradurinn hófst. Tveir þriðjur nefnum þetta Vestlunarskólan sá ekki farað á Bösabal, fyrir ekkert slíkt bal var haldið í fyrra. Neymyndur þurfa að sína fram á neikvægt próf til að fá að fara á ballið í kaplakreika annað kvöld. Við erum sérstaklega að halda hérna, fyrstaball í 590 daga eða eitthvað svo leiðis. Það var í byrjun februar eh, 2020. Það er bara að seldast upp á fimm mínútum. Það mætti segja að allir verður mjög spenntir að fara á fyrstaball í langa tíma. Páll Óskar er að koma og Harald Kahn og Byrnir og DJ Dóra Júlia og inspektorspegistæðum og bandmenn og fullt. Þetta gen koma einnallir bara tilbúinir í þetta og, og finnst þetta gaman. Hver borgar fyrir þetta? Ríkistjónin ákvað fyrir um það bílega nokkur vikur síðan að hjá þetta gælt fri allstyruninni, fyrir stóra samkundur, fyrir skóla og fyrir aðra aðalarsuna til þess að samfélagi geti komist á stað aftur og við erum að vinna þannig við, við ríkið borgar. Fyrsta bali mitt. Já, mitt líka. Menterskóla bali. Já, já, me, já fyrsta menterskóla bali. En samt er þið búin með heilan vetur og eruð a Ég. ég er hálnað með Veslu, þannig að já, þetta er skemmtilegt. Þetta er bara busseballið okkar líka, mynd ég að segja. Ég fekk þetta bara út af því að ég fekk, var að fá negativ, skiljið, ég er ekki með kóð, þannig að ég lapp inn á balli og sýnir þetta. Sætan, sætan og það er svætt að tani, það er svona, það er svætt að það er það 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 <ljum>. Vissulega fyrsta balluð okkar í Vestlandskólunum sem við þurfum ekki að blósa en við erum fyrir eitthvað spenntir Ég vona að ég vinn eitthvað bótin Það verður aðeins mjög mikið læsíkur í fólki og alveg brálastur Það verður aðeins mjög mikið spenningur en þetta ætti alltaf allta, gangið upp Það sko. sé ég bara goða skemmtum Já takk að kella það fyrir Það var að sjá hvernig viðraður á vestlinga og aðra landsmenn austanátt á morgun strekkingur við Suðustrundina en annars hægari. Víða bjart veður en stökug skúriða í elvið Austustrundina að bætir í vind og úrkomu sunnan til annaðkvöld hiti eitt til aftast ega morgun mildast Suðvestanlands. Rappguðnum svolvöðu fræðingur fyrir nánar yfir veðurhorfurnar og oknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sérum í kvöld. Arnar Þór Viðarsson segir það hafði verið ákvörðun sína að velja Arneina Gunnarsson ekki fyrir leikina 2 undan kætni HM sem framöndan eru. Þú þarft ekki að vinna fyrir nás á skótis að gera grein fyrir því að þetta var eina ákvörðun sem við gáttum tekið. Reyðarblík leikur fyrsta leik íslensks fótbolltaliðs í viðlægkætni meistaradeildarinnar annað kvöld þegar liði tekur á móti stórliði PSG. Við gerum okkur alveg grein fyrir því að það verður mjög erfitt, en, en Nýböguðum byggjarmeisturum er spáð Íslandsmeistaratillónum í korfubólta æði vettur. Spáð lirana var byrkt í dag. En ég reynir skiptir svona að spá ekki málu. Við ætlum bara að sinna okkar leik og gera okkar besta æði vettur. Helstu það til því þrjáttan að í kvöld, rýmingu og seðinsfyrði verður ekki aflétturinn eftir helgi því þar er spáð mér í rýkningu á fylgduða. Í borfengu og snúa í húsin í stuttastundi í dag til að sækja nöðsynjar. Sífellflöðri börn leita á landsbítalan með alvarlega fylgi kvilla og fyttu sem hrjáur nær tíunda hvert grunnskóla barn utan höfuborgarsvæðisins. Um 330.000 börn voru misnótuð kynferðislega innan kathósku kirkjunar í Fraklandi á 70 ára tímabili. Fulltrúi fórnarlampa segir þá brotlu út þurfa gælda fyrir misgjörði sínar. Lækna greinir á um hvort rétt hafi verið að gefa fólki sem fekk Janssen nefnið örfunörskam. Fyrtaun hafa leitað á spítala með hjertabolgur eftir skamptinn. Marias Írún Hilmarstótti flytir ykkur næstu sjónarsvettir klukkan 10 og Freyr Gíja Gunnarsson segir út að svettir á sama tíma. Við minnum á vefin okkar úr punkturins sem eru færður allan solaringin og rúvappi fyrir snjáltæki þessum fyrir þetta tíma er lokið og verið sæl.